nastaghfiruh wa natubu ilaih wa na'udzu billah min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa wala thumma amma ba'du. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa taala telah memperkenankan doa kita sebelum ini, iaitu kita pernah berdoa kepada Allah, ya Allah sampaikanlah kami ke bulan Ramadan, dan kini alhamdulillah telah diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa taala. Inilah bulan yang penuh dengan tawaran yang disebut mungkin pasar atau bazar Ramadan dari Allah Subhanahu wa taala, di mana Allah menyediakan tawaran-tawaran yang sangat istimewa. Semoga kita dapat mengaut keuntungan yang banyak dalam bulan yang penuh keberkatan ini, hingga nanti biiznillah kita akan mengakhiri Ramadan dengan mendapatkan predikat sebagai orang-orang yang bertakwa. Allahumma amin. Untuk itu kita ingin mengisi masa yang mulia ini dengan membaca, mentafsirkan dan juga mentadabburi firman Allah surah Ali Imran ayat 70 ya. Baik, kita baca dahulu ayatnya ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ahlal kitab lima takfuruna bi ayatillahi wa antum tashhadun. Ya ahlal kitab lima talbisunal haqqa bil batil. Wa taktumunal haqqa wa antum ta'lamun. وقال طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره واكفروا آخره لعلهم يرجعون. ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم قل إن الهدى هدى الله قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم
Qul innal fadla biyadillahi yu'tihi man yasha'. Wallahu wasi'un alim. Yakhtass bi rahmatihi man yasha'. Wallahu dzul fadlil azim. Terjemahan makna ayat. Ya ahlal kitab, wahai ahli kitab, lima takfuruna bi ayatillah. Mengapa kamu mengingkari ayat-ayat Allah? Wa antum tashhadun, padahal kamu mengetahui kebenarannya. Ayat ini ditujukan oleh Allah kepada ahlul kitab, yakni orang-orang Yahudi dan Nasara. Allah Subhanahu wa taala bertanya kepada mereka dengan istifham ingkari, ta'ajjub dan ingkari, rasa heran kenapa mereka punya sikap seperti itu, dan Allah mengingkari sikap tersebut. Lima asalnya melepas mim itu ada alif, ini alit ta'ajjub wal istinkar. Kenapa dan mengapa kamu takfuruna bi ayatillah, mengingkari ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala yang menunjukkan pada kebenaran kerasulan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada nota kaki di bawah, ayat-ayat Allah yang diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atau ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala yang menunjukkan ala sidqi nubuwati Muhammad, atas kebenaran kenabian dan kerasulan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ayat-ayat itu telah mereka ketahui tanda-tanda kenabian Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kerasulannya, kerana tanda-tanda itu telah termaktub, tercatat di dalam kitab mereka. Seperti mana dalam suratul Baqarah ayat 146 Allah berfirman di situ, Bismillahirrahmanirrahim, Alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Dan orang-orang yang telah kami berikan Alkitab kepada mereka, yakni orang Yahudi dan Kristian, ya'rifunahu, mereka telah mengenalinya, mengetahuinya, yakni mengenali sifat-sifat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey, kama ya'rifuna abna'ahum, sebagaimana seperti mana mereka telah mengenali sifat anak-anak mereka sendiri. Yakni tidak ada yang tersembunyi, semuanya jelas dan mereka sudah berpengetahuan, ada pengetahuan, ada ilmu. Mereka sudah mengenali Rasul akhir zaman ini. Dan oleh itu Allah menyatakan di hujung ayat, wa antum tashhadun, padahal kamu mengetahui kebenarannya, padahal kamu mengetahui kesahihannya, bahawa dia inilah Rasul akhir zaman yang disebut di dalam kitabmu yang telah disampaikan berita kedatangannya oleh Nabimu Musa alaihissalam, demikian juga oleh Isa alaihissalam. Dia inilah orangnya. Wa antum tashhadun, kamu mengenalinya, mengetahuinya. Okay. Tidak ada orang lain. Okay. Sifat-sifatnya telah kamu ketahui, bisyarahnya telah kamu dengar. Nabi Isa alaihissalam telah memberikan bisyarah, seperti mana Allah beritahukan kepada kita dalam surah 61 ayat yang ke-6.
Surah As-Saff ayat yang ke-6. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israel inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima baina yadayya minat Taurah, dan ayat berikutnya apa? Wa mubasysyiran birasulin. Okey, wa mubasysyiran birasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Ini ayat inilah bisyarah. Wa mubasysyiran, dan aku datang ini untuk memberi berita gembira kepada kamu sekalian. Birasulin ya'ti min ba'di, dengan seorang rasul yang akan datang setelah aku. Ismuhu Ahmad, yang namanya adalah Ahmad. Di syarahnya sudah ada. Ke dalam satu hadis Rasulullah SAW ada menyatakan bahawa kenabian dan kerasulan Rasulullah itu adalah yang pertama bi barakati du'ai abi. Okey, atas keberkatan doa datuk aku iaitu Ibrahim yang disebut dalam Al-Baqarah 129. Yang keduanya kata Rasul wa bisyarati akhi, dan berita gembira yang disampaikan oleh saudara aku yaitu Isa alaihissalam, surah yang tadi itu. Itu pernyataan Rasul. Jadi kerasulan Muhammad SAW ini yang pertama atas keberkatan doa datuknya yaitu Ibrahim dalam Al-Baqarah 129, dan berita gembira yang disampaikan oleh saudaranya yaitu Isa alaihissalam. So, orang ahlul kitab mereka telah mengetahuinya, mengenalinya, tahu benar, tahu betul-betul mereka tahu. Wa antum tashhadun. Tapi kenapa kamu kufur? Kenapa kamu mengingkarinya? Semestinya kamu menjadi orang-orang pertama yang beriman kepadanya kerana kamu ada ilmu. Kalau orang-orang Makkah, musyrikin Makkah pada masa itu, mereka bukan ahlul kitab. Abu Jahal and the gang itu kelompok tradisionalis, kelompok yang ikut mainstream, kelompok abauna yang hanya mengikuti apa yang mereka dapati dari kebiasaan, tradisi datuk nenek moyang mereka. Tapi kamu itu adalah orang-orang yang knowledgeable, intelektual, cendekiawan, ada pengetahuan. Lima takfurun, kenapa kamu mengingkarinya? Okey, ini adalah satu taubih atau Allah condemn orang-orang ahlul kitab. Mereka mestinya menjadi golongan yang pertama kali beriman kepada Rasul kerana ada pengetahuan. Ini menunjukkan bahawa bukan salah pengetahuannya. Kadang-kadang ya, pengetahuan tu apabila dikalahkan oleh hawa nafsu, maka ilmu sudah tidak lagi memberi manfaat. Wal'iyadzubillah. Haqdun, kedengkian, hasad yang ada pada mereka, inad, degil, menjadikan mereka kufur pada apa yang mereka ketahui. Ini adalah satu tindakan dan sikap yang sangat dicela oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukan hanya ahlul kitab, termasuk kita orang yang beriman. Dalam surah 61 ayat 2 dan 3 itu Allah juga menyelar, astaghfirullahaladzim, orang-orang yang alim tetapi tidak amil. Alim tapi tidak amil. Cakap tapi tak serupa bikin. Surah 61, 2 dan 3. Tak mau baca ke? Tak apalah. Kalau tak mau baca rugilah ni Ramadan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu. Ayuh. Ini ditujukan ayat ini kepada hamba-hamba Allah yang beriman. Lima taquluna ma la taf'alun.
kabura maqtan 'indallahi an taqulu ma la taf'alun. Orang yang alim dan tidak amil mendapat celaan lebih banyak daripada orang jahil. Orang yang jahil itu tidaklah dicela kerana dia memang jahil. Tapi orang alim. Demikian juga kita pun selalu menilai demikian ya. Kalau kita tahu ada orang alim, kita rasa heran kan? Kenapa dia itu berbuat seperti itu? Bukankah dia itu orang yang alim? Betul? Kita selalu mengeluarkan umpama pernyataan seperti itu. Ini kerana ia tidak dapat diterima oleh naluri yang benar, apalagi oleh ilmu. Oleh itu Allah condemn orang-orang seperti itu. Lima takfurun bi ayatillah. Tak ada alasan bagi mereka, tidak ada hujjah kecuali mereka mengikuti hawa nafsu mereka. Okey, illa ittiba'al hawa. Tak ada yang mereka ikuti kecuali ittiba'ul hawa. Ikuti hawa nafsu. Nah, hawa nafsu akan selalu mempengaruhi orang kepada ammaratum bisu, mengajak manusia kepada perbuatan yang jahat, yang su. Oleh itu na'udzubillah, mudah-mudahan kita termasuk golongan orang yang disebut al-kayyis oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Rasulullah, al-kayyisu, kaf ya dengan sin, al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut, wal jahilu man ittaba'a nafsuhu hawahu wa tamanna 'ala Allahil amani, atau kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Al-kayyisu, orang yang bijak itu, orang yang pandai itu, ialah man dana nafsahu, sesiapa yang mampu mengekang hawa nafsunya, mengawal hawa nafsunya, wa amila lima ba'dal maut, dan selalu beramal, melakukan pekerjaan atau amalan untuk hari selepas kematiannya. Orang yang bijak itu ialah orang yang mampu mengawal hawa nafsunya dan selalu mengerjakan amalan-amalan saleh demi untuk hari selepas kematiannya. Sementara wal jahilu, orang yang bodoh itu, orang yang jahil itu, yaitu orang yang dirinya selalu mengikuti hawa nafsunya dan mengharap kepada Allah dengan angan-angan yang palsu. Dia tanpa melakukan amalan tapi dia berangan-angan. Kerana barangkali umpamanya seperti orang-orang Yahudi, mereka berangan-angan bahawa mereka akan mendapatkan kebaikan, bahkan dimasukkan dalam syurga hanya kerana keturunan mereka. Dalam Al-Baqarah yang sudah kita baca ayat 111 itu, antara lain ayatnya. Wa qalu lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara tilka amaniyuhum. Qul hatu burhanakum in kuntum shadiqin. Orang-orang Yahudi dan orang Kristen hidupnya berada di atas angan-angan kosong. Mereka berkata bahawa sekali-kali tidak ada sesiapa pun yang akan masuk ke dalam syurga melainkan ia seorang Yahudi atau seorang Nasara. Lalu Allah Subhanahu wa taala memberikan respon dan komennya, tilka amaniyuhum. Itu adalah angan-angan mereka, omong kosong mereka. Amani adalah angan-angan, tidak berdasarkan kepada hujjah, dalil, bukti. Oleh itu Allah menyuruh Rasul sallallahu alaihi wasallam untuk bertanya kepada mereka, qul hatu burhanakum in kuntum shadiqin. Prove it, buktikanlah, datangkan, hatu, datangkan, burhanakum, burhan, bukti-bukti, dalil-dalil, hujjah-hujjah yang menguatkan pandangan kamu tadi itu. Mana dia, apa dia hujjahnya? In kuntum shadiqin, jika kamu
termasuk orang-orang yang benar dalam pernyataanmu itu. Nah, ini penting untuk pengetahuan kita bahawa orang-orang Yahudi dan Kristian, mereka beragamanya hanya berdasarkan angan-angan. Apa dia angan-angan? Kerana keturunan Nabi. Kononnya kerana keturunan Nabi, maka mereka akan masuk syurga. Okay. So, Allah menyuruh kepada Rasul, who told you that you are going nak masuk ke dalam syurga, all of you. Nah, itu karakter orang-orang Yahudi dan Kristian. Padahal darah keturunan itu sekali-kali tidak memberi manfaat kepada seseorang. Dalam salah satu di antara hadis 40 Nawawi, Rasulullah ada menyebutkan di situ, man batta'a amaluhu, barang siapa yang lambat melakukan amalan, maka darah keturunannya sekali-kali tidak akan mempercepatkannya. Okay. Sedangkan Rasul berpesan kepada anaknya yang paling disayanginya, yang masih hidup, Fatimah radhiyallahu anha, untuk tetap Fatimah menjalankan segala kewajiban titah perintah Allah. Sesungguhnya yakni ayahmu, yakni Rasul sallallahu alaihi wasallam, sekali-kali tidak akan memberi bantuan ataupun memberi syafaat kepada kamu sedikit pun. Ini menunjukkan bahawa tidak ada kronisme di dalam Islam, apalagi kronisme di akhirat nanti. So, kalau anak Rasul sendiri pun tidak mendapatkan jaminan untuk selamat, what more orang lain, yang kalau keturunan Nabi pun barangkali terlalu jauh. Okay. So, itu keturunan sekali-kali tidak memberi mileage. Okay. Inilah agama yang benar. Kalaulah keturunan itu menjadi modal yang pasti bagi seseorang, barangkali secara logiknya kita boleh saja mendakwa Allah. Kenapa engkau lahirkan saya sebagai orang Jawa, tidak keturunan Nabi Muhammad? Mungkin saja saya akan boleh tapi semuanya itu tidak ada di dalam agama ini, bukan darah keturunan. Inna akramakum innallahi atqakum. Jelas asasnya di sini. Maka keturunan hanya barangkali memberi faedah di sini saja di dunia. Di dunia adalah kalau keturunan Samwan bolehlah ada mungkin mileage. Tapi kalau keturunan Safwan belum tentu, dia tak akan ada. Soalnya itu yakni keturunan sekali-kali no value. Kerana Allah telah menyatakan dalam surah 49:13, Inna akramakum indallah atqakum. Wa kama qala Rasulullah, la fadla li'arabiyyin 'ala a'jamiyyin, wala li'a'jamiyyin 'ala 'arabiyyin, wala li'abdiyad 'ala aswad. Dan selanjutnya illa bittaqwa. Itu ayatnya. Dalam al-hadis tadi saya sebutkan, dalam ayatnya Al-Hujurat 13. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayuhan nas, inna khalaqnakum min dzakari wa untha wa ja'alnakum syu'uba wa qabaila lita'arafu inna akramakum. Itu ayatnya. Inna akramakum indallah atqakum. Okay? Inna akramakum indallah atqakum. Jadi sekali lagi, bahwa hatu burhanakum in kuntum shadiqin. Agama ini agama yang diasaskan di atas hujjah, dalil dan bukti. Kekuatan disebut yakni aqliyah. Kekuatan dalil naqliyah dan juga dalil naqli dan aqli. Kombinasi keduanya. Bahwa the truth atau kebenaran itu, itulah dia berdasarkan pada dalil naqli dan aqli. Kebenaran itu sekali-kali tidaklah dinilai oleh yakni ramainya orang mengikuti suatu aliran pemikiran, bukan. Okay. Al-haqqu la yu'rafu birrijal, kata Ali radhiyallahu anhu. Kebenaran itu tidaklah diketahui, diidentify oleh seseorang atau orang ramai. Maknanya kalau orang itu orang yang dianggap sebagai orang besar, tidak semestinya yang dia lakukan itu sebagai benar kerana dia sebagai orang besar. Atau ada misalnya orang ramai sekali melakukan sesuatu, belum tentu apa yang dilakukan oleh orang ramai itu, ramainya orang melakukan perkara itu bukan dalil bahawa perkara itu hak. Tidak sama sekali. Okay? Al-haqqu la yu'rafu birrijal. I'rifil haqq ta'rifur rijal.
kenali oleh kamu, ketahui oleh kamu what is the truth, apa itu al-haq, then kamu akan tahu siapa pengikut-pengikutnya. Kadang-kadang pengikut yang hak ini tidak ramai, ta'ifah, kelompok kecil. Okay. Bukan, maka itu ramai, jumlah yang ramai, bilangan yang ramai bukan dalil untuk menyatakan bahawa sesuatu itu hak ataupun benar. Okay. Jadi sekali lagi, al-haqqu la yu'rafu birrijal. Okay. I'rifil haq ta'rifur rijal. Itu jelas pernyataan riwayat daripada Ali radhiyallahu anhu, yang kita tentu saja akan mengenali kebenaran itu bukan berdasarkan kepada yakni ramainya orang. Nah, ya, tentu saja ada keluarga-keluarga Rasulullah SAW, tapi tidak semua keluarga Rasulullah itu yang mukmin. Seperti Abu Lahab, itu pun keluarga Rasul, Kemudian siapa lagi yang kafir? Abu Talib, Dan keluarga Rasul SAW tidak banyak diketahui setelah Ali dan Fatimah, Hasan dan Husain dan selanjutnya. Kalau ada pun keturunan, itu adalah tadi dalilnya surah 49 ayat 13. Alhamdulillah, tetapi jangan sekali-kali berangan-angan kerana sebab darah keturunan dari Rasul, lalu dia tidak buat apa-apa. Hanya sekedar bawa apa? Bawa darah keturunannya. Di depan Allah itu tidak memberi manfaat. Okay, keturunan itu adalah ketetapan Allah. Maka itu tidak perlu dibanggakan. Betul ada keturunan. Okay, keturunan para anbiya. Memang ada, tapi jangan dibanggakan. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala merespon ketika Ibrahim alaihissalam berdoa kepada Allah. Allah pernah menyatakan kepada Ibrahim dalam surah Al-Baqarah yang sudah kita baca, qala inni ja'iluka imama. Lalu kata Ibrahim, wa min dzurriyyati. Qala la yanalu ahdi zalimin. Nabi Ibrahim alaihissalam berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah menyatakan, wahai Ibrahim, inni ja'iluka imama. Aku menjadikan kamu sebagai imam, leader untuk seluruh manusia. Baik. Qala inni ja'iluka imama. Lalu Nabi Ibrahim alaihissalam berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, saya juga mohon kepadamu, kiranya engkau jadikan sebagai imam manusia bukan hanya saya, wa min dzurriyyati, dan juga dari darah keturunanku. Ayat 124 Al-Baqarah. Lalu apa jawaban Allah? Qala la yanalu ahdiz zalimin. Allah berfirman, janjiku ini tidak akan berlaku ke atas orang-orang yang zalim walaupun darah keturunan kamu. Tengok, sekalipun keturunan kamu, la yanalu ahdiz zalimin. Jadi isu yang dibangkitkan ialah apa dia? Jangan berangan-angan. Jangan berangan-angan. Maksudnya darah keturunan itu tidak memberi mileage kalau ia tidak mukmin. Hatta keturunan Nabi Ibrahim, orang-orang musyrikin Makkah pada masa itu, mereka juga mendakwa bahawa kami adalah keluarga Ibrahim. Demikian juga orang-orang Yahudi dan Kristen mendakwa kami juga min ali Ibrahim. Oleh itu Allah menjawab, maka na Ibrahimu Yahudiyan wala Nasraniyan. Tetapi apa? Walakin Hanifa Muslimah. Nah, itu kalau kamu mendakwa keturunan Ibrahim, coba kamu buka kembali. Ibrahim itu bukan orang Yahudi, bukan juga orang Kristen, bukan juga orang walal musyrikin, bukan juga orang yang menyembah berhala. Tak malu ke kamu mengaku keturunan Nabi Ibrahim tapi perangai kamu ini menyembah berhala, lalu kamu berangan-angan. Ibrahim itu seorang hanifah muslimah wa ma kana minal musyrikin. Seorang hanif, mentauhidkan Allah. Muslimah, seorang yang selalu tunduk patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa ma kana minal musyrikin, dan dia bukan termasuk orang-orang musyrikin. So, oleh itu sekali lagi isunya adalah darah keturunan sekali-kali di dalam agama Allah ini tidak memberikan mileage kecuali dia orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka asas ini berlaku untuk semua orang. Berlaku untuk semua orang. Setiap individu, setiap hamba Allah punya ruang dan peluang untuk menjadi orang yang bertakwa. Ramadan ini disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita meningkatkan kualiti ketakwaan.
Bahkan saya selalu katakan di mana-mana, target yang ditetapkan oleh Allah untuk kita capai di sebalik siam Ramadan ialah takwa itu. Al-Baqarah 183 yang Anda semua sudah hafal. La'allakum tattaqun. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus shiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Itu dia target yang ditetapkan oleh Allah. Nah, apakah kita akan mencapai atau tidak? Untuk mencapai target tersebut, maka Allah berikan berbagai kemudahan untuk hamba-hambanya hanya di bulan ini, tidak di bulan yang lain. Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Itu dalam 185 di tengah-tengah ayat 185 Al-Baqarah. Diberi kemudahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Anda perhatikan bulan ini, betapa mudahnya orang melakukan kebaikan dan kebajikan. Barangkali ada orang di bulan-bulan yang lain lihat susah nak buat kebaikan. Tapi pada bulan ini begitu mudah. Barangkali Anda melihat orang yang jarang datang ke masjid atau ke surau, atau barangkali jarang orang datang ke majelis ilmu. Pada bulan ini dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk meningkatkan kualiti ilmu, iman, amal dan ketakwaan mereka. Maka rebutlah peluang ini. Jangan biarkan Ramadan berlalu tanpa kita mencapai target itu. Dalam sebuah hadis Rasulullah SAW ketika menaiki mimbarnya 3 step itu, baginda mengatakan amin 3 kali. Ditanya oleh para sahabat, ya Rasulullah, kami tak pernah mendengar sebelum ini. Rasul mengucapkan amin, ada apa? Jibril tadi membisikkan kepada aku 3 perkara. Salah satunya adalah orang yang telah dianugerahkan peluang oleh Allah disampaikan usianya ke bulan Ramadan, tetapi dia menyia-nyiakan keistimewaan Ramadan. Dia tidak berpuasa, dia tidak menjalankan kebaikan dan kebajikan. Akhirnya Ramadan berlalu begitu saja. Kalaupun ia puasa hanya mendapatkan lapar dan dahaga. Tak ada kesan yang sangat besar pada pembinaan, pembentukan jiwanya sebagai mukmin. Maka akhirnya itulah orang yang merugi. Instead dia masuk dalam syurga, malah akhirnya masuk dalam neraka, wal'iyadzubillah. Maka kata Jibril, qul ya Muhammad amin, faqultu amin. Katakanlah ya Muhammad amin, maka aku pun menjawab amin. Jangan biarkan Ramadan berlalu tanpa melakukan kebaikan, kebajikan. Inilah peluang untuk meningkatkan kualiti, bukan hanya kuantiti. Kualiti ilmu, iman, amal, dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Rebut peluang ini. Tidak semua orang dibagi peluang oleh Allah masuk pada bulan Ramadan. Sebagaimana saya bagi tahu pada setengah rakan-rakan kawan saya meninggal dunia hari Isnin yang lalu sebelum Ramadan. One of my best friend lah, kita 6 tahun di pondok sama-sama. Sama-sama pula masuk IJN bulan 5 waktu itu. Beliau lebih awal datang ajalnya di Pekanbaru. Bukan Pekan Lama, Pekanbaru di Riau sana. Datang ajalnya. So, bila kami sekarang tanya pada member yang satu batch, baki berapa orang lagi? Member. Dan berita semuanya Safwan bukan hanya fulan. Kawan kita fulan Zahmi pun dia tengah bertarung dengan penyakitnya. Sekarang ni kami cerita tentang penyakit saja. Pada usia yang sudah lansia ini. So itulah, tinggal beberapa orang saja. Kami nak buat reunion lagi 2 tahun sekali biasanya kita. Biasanya setiap reunion ada aja yang gol. Kurang. Ada saja yang meninggal. Ya Rabb ya Karim, semoga Allah mengampuni, merahmati mereka. Fa'ala kulli hal, kita kembali, inilah peluangnya. Ayo tingkatkan ketakwaan. Inilah syahrul taqwa. Inilah syahrul ibadah. Inilah bulan yang penuh dengan keistimewaan Oleh itu jangan sampai termasuk kita pada golongan orang-orang yang merugi, na'udzubillah min dzalik. Kita balik lagi bahawa agama ini agama yang berasaskan kepada ilmu, kepada amal, kepada hujjah dan dalil. Angan-angan tidak ada tempat dalam agama ini. Oleh itu wajib kita menuntut ilmu. Jangan cakap, jangan buat sebelum kita menuntut ilmu. Ilmu sangat penting sekali. Bagaimana mungkin akan meningkat ketakwaan kita kalau ilmu kita tidak meningkat? Maka Anda mesti atau kita mesti berusaha
untuk adanya perubahan peningkatan ilmu. Jangan sampai kita merugi, minta maaf kita salat sekian puluh tahun, tapi kemudian mungkin merugi, na'udzubillah, yang tidak diterima salatnya oleh Allah. Salatnya tidak tanha 'anil fahsya wal munkar. Wal a'yadzu billah, kalau masuk dalam kelompok fawailul lil musallin. Wal a'yadzu billah. Dan kalau kita pun nak melakukan berbagai jenis amalan kebajikan dan kebaikan, sekali lagi mesti diasaskan di atas ilmu. Kerana kalau tanpa ilmu, orang akan mengejar bilangan, jumlah, bukan kualiti, tapi kuantiti. Ramai orang yang melakukan amalan-amalan yang begitu banyak tetapi tidak diterima oleh Allah. Na'udzubillah, termasuk golongan yang Allah sebut dalam surah 88 ayat 2, 3 dan 4. Di dalam surah Al-Ghashiyah Allah berfirman, bismillahirrahmanirrahim, wujuhu yawma idzin khashi'ah 'amilatun nasibah tasla naran hamiyah. Pada hari itu ada wajah-wajah yang tunduk patuh, yang tunduk ketakutan, yakni malu. Wujuhu yawma idzin khashi'ah, surah 88 ya, ayat 2. Dan kemudian kenapa mereka itu? Siapa mereka itu? Amilatun nasibah. Mereka ini kaki amal, banyak beramal hingga penat, payah, banyak sekali amalannya. Kenapa tasla naran hamiyah? Nah, ini perlu dikaji. Karena amalannya hanya berdasarkan kepada kuantiti, tanpa ilmu. Sesetengah terutama minta maaf para pensioner. Orang lepas pensiun selalunya jawaban yang standar worldwide, aku akan memperbanyak amal ibadah. Betul tak? Itu bahasanya boleh bahasa apa saja, tapi maknanya itu. Okey, apa yang akan Tuhan buat lepas pensiun nanti? Aku akan memperbanyak amal ibadah. Jarang kita dengar aku akan meningkatkan amal ibadah, aku akan meningkatkan ilmu. Tapi orang yang macam ini barangkali termasuk orang yang merugi, wal'iyadzubillah. Kenapa? Karena selama ini dia perturutkan masa dan usianya mungkin kepada syaitan, kepada hawa nafsu. Dan dia bagi kepada Allah hanya masa dan usia dia pada injury time. Pada usia injury time barulah dipergunakan untuk Allah. Kalau dia pensiun 58 tahun, maka baki mungkin entah berapa hari, berapa minggu, berapa bulan, berapa tahun, baru ingat kepada Allah. Itu masa yang sudah saki baki. Masa yang kritikalnya dia biarkan berlalu. Wal'iyadzubillah. Masa yang kritikal ialah masa muda. Masa muda itu masa yang sangat kritikal. Okay? Dan setiap orang akan ditanya oleh Allah, bagaimana kamu menggunakan masa mudamu? Tiap-tiap orang akan diminta pertanggungjawaban. Sebab itu masa yang amat sangat bagus, terutama untuk belajar. Maka kalau kita belajar di waktu kecil, subhanallah, akan melekat di minda kita. Maka sama ada yang baik atau yang tidak lah. Oleh itu orang-orang yang menghafal Al-Quran kebanyakannya sebelum aqil balik. Sebelum aqil balik, that is the best time untuk memahami, untuk belajar, untuk menghafal. Kalau sudah pensiun, subhanallah, nak menghafal, nak memahami, kadang-kadang sangat susah, kadang-kadang mungkin salah faham. Dalam salat boleh saja orang sama berdiri, sama rukuk, sama sujud, tapi nilainya belum tentu sama. Kerana kata Rasulullah, ada orang yang dapat 1/4, 1/5, 1/10, bukan begitu? Jadi tidak sama. Demikian juga memasuki kelas-kelas pengajian, boleh saja ada secara physically, tapi kefahaman mungkin berbeza. Kemudian praktikal, mempraktikkan ilmu itu mungkin berbeza. Semoga di sini mesti kita berusaha untuk meningkatkan ilmu lebih dahulu sebelum yang lainnya. Berdasarkan kepada ilmu itulah amalan seseorang sah atau tidak, diterima atau tidak. Maka itu ayat Al-Quran yang pertama, Iqra, bukan usjud, bukan urku', bukan utlu. Allah tidak memerintahkan rukuklah kamu, sujudlah kamu, salatlah kamu, tidak. Baca oleh kamu Al-Quran, tidak. Tetapi Iqra. Iqra, membaca sambil memahami. Nah, tak ada guna minta maaf ya kita membaca Al-Quran puluhan tahun, habis khatam tak berapa kali. Seseorang berkata kepada Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, dia kata,
saya mampu menghatamkan Al-Quran sehari semalam saya habiskan. Apa kata Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu? Aku lebih menyukai aku memahami satu surah yang pendek isi kandungannya daripada seperti yang engkau buat itu. Jadi sini tadabbur. Coba Ramadan ialah peluang untuk kita berinteraksi dengan Al-Quran. Okey. Lakukan tadabbur. Tak ada bubur ya. Tak ada bubur tapi tadabbur. Okey. Jangan salah dengar. Baik. Sebab kalau Ramadan biasa sinonim dengan bubur apa? Bubur lambuk. Belambak ya, bubur lambuk, belambak kita hingga lembek makannya. Wal iyadzu billah. Baik. Ayo kerahkan segala kemampuan sambil memohon kepada Allah isti'anahnya, mohon bantuan dan pertolongan kepada Allah agar kita dapat mengambil pengajaran dari ayat-ayat yang kita baca. Balik kepada surah Ali Imran tadi. Lima takfuruna bi ayatillah wa antum tashhadun. Ayat ini tidak hanya ditujukan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada orang-orang Yahudi. Kita selalu kaedah kita menurut para ulama tafsir ialah al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Pengajaran Al-Quran itu diambil dari keumuman ayat, bukan dari sebab turun ayat itu. Sebab nuzul ayat ini ditujukan ya ahlul kitab. Waktu itu Yahudi dan Kristen. Maka pengajarannya boleh saja ya ahlul Quran sekarang. Bukankah kita ahlul Quran? Ya ahlul Quran lima takfuruna bi ayatillah. Kenapa kamu mengkufuri, mengingkari ayat-ayat Allah? Kena ramai di kalangan ahlul Quran yang mengingkari ayat-ayat Allah dengan berbagai bentuk pengingkaran. Okay. Ada Al-Quran tidak dibaca. Kalau dibaca pun tidak faham. Orang-orang Yahudi umumnya mereka ummiyun. Kita sudah sebut dahulu, ingat surah Al-Baqarah ayat 78. Okay. Ummiyun umumnya. Nah kita pun juga ummi sebagian umat hari ini. Tahu baca tapi tidak faham, ummi lah tu. Di dalam ayat itu Allah berfirman apa? Wa minhum ummiyun la ya'lamuna al-kitaba illa amani. Exactly, macam sebagian umat Islam hari ini. Some of them ummiyun. La ya'lamuna al-kitab illa amaniyah. Tidak mengenali kitab Al-Quran kecuali angan-angan. Angan-angan saja. Memahami Al-Quran secara bukan ilmiah, tidak berdasarkan kepada ilmu. Kadang-kadang dia memahaminya ikut kefahaman dirinya. Dia memahami ayat Al-Quran, dia pilih mana ayat untuk pengeras, mana untuk pelembut, mana pula ayat untuk penglaris. Yang macam itu. Dan ada pula penjualnya dan ada pula customernya. Yang macam itu. Ayat-ayat macam itu laku. Tapi kalau ayat hukum hakam, halal haram, dia tak mau dengar. Wa'iyadzubillah. Kalaupun mereka membaca, maka diumpamakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kalaupun ada kitab tapi tidak dibaca, seperti himar. Kita pernah merujuk surah yang ke-62 ayat yang kelima itu. Mathalul ladzina hummilut tawrata thumma lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfara bi'sa mathalul qaumil ladzina kadzdzabu biayatillah wallahu la yahdil qaumadz zalimin. Itu pada surah 62 ayat yang kelima. Kita ambil pengajaran mathalul ladzina hummilul Qur'an. Perumpamaan orang yang sekarang ini ada Al-Qur'an tetapi tidak membacanya, tidak dipraktikkan, tidak diikutkan, mereka itu they are donkey. Do we want to be a donkey or not? Kalau tidak, ayo ubah diri ini. Ubah diri ini, jangan jadi donkey. Na'udzubillah min dzalik. Baca, fahami, ikuti. Barulah hidup ini diberkati oleh Allah. Sudah terlalu lama kita mengikuti tradisi nenek saya, yaitu hanya membaca saja Al-Quran. Tingkatkanlah kefahaman kita terhadap Al-Quran, interaksi kita dengan Al-Quran. Jangan hanya one step. 50-60 tahun hanya satu step itu saya baca. Terus khatam, barangkali ada yang sudah khatam pada hari yang ketiga ini. Barangkali. Saya percaya ada. Subhanallahil karim. Hanya sekedar itu saja. Jangan sampai hanya di situ. Coba tingkatkan.
nak memahami apa dia makna ayat ini, lalu mentadabburinya, kemudian barulah mempraktikannya dan mengajak orang kepadanya, menyebarkannya. Jangan sampai kita mengulangi perkara ini berpuluh-puluh tahun. Kita bimbang masuk diri kita dalam kelompok ad-donkiyun, al-himariyun tadi ya. Yani na'udzubillah min dzalik. Bacalah walaupun sedikit ayat Al-Quran tetapi faham. Okay, memahami dengan kefahaman yang benar. Okay, sesuai dengan kefahaman para salafus salih radhiyallahu anhum ajma'in. Balik lagi ayat 70, ya ahlal kitab lima takfuruna bi ayatillah. Jangan kufur kepada ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Yang dimaksudkan di sini adalah ayat-ayat Qur'aniyah bagi kita ya. Ayat-ayat Qur'aniyah. Wa antum tashhadun, dan kamu menyaksikan, mengetahui tiap hari kita membaca Al-Quranul Karim. Taib. Ayat yang ke-71, ya ahlal kitab, wahai ahli kitab, lima talbisuna al-haqqa bil batil. Kenapa dan mengapa kamu mencampur adukan yang hak dengan yang batil? Wa taktumuna al-haqqa wa antum ta'lamun, dan kamu menyembunyikan kebenaran padahal kamu mengetahui. Pada ayat ini, ayat 71 surah yang ketiga, ayat 71 ini, Allah Subhanahu wa taala mengadreskan ayat ini kepada ahlul kitab. Ya ahlul kitab lima talbisun. Talbisun bermakna yani tukhallitun, mencampur adukkan. Okay. Kenapa kamu mencampur adukkan yang hak? Okey. Okey. Bil batil, dengan yang batil. Ada letak kaki di bawah, yaitu menutupi firman-firman Allah yang termaktub dalam Taurat dan Injil dengan perkataan-perkataan yang dibuat-buat oleh mereka sendiri. Kenapa kamu mencampur adukan yang hak? Yang hak itu telah datang dan disampaikan oleh para anbiya sebelum Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini. Okay, al-haq telah sampai kepada mereka. Bil batil, dengan kebatilan. Bil batili yakni dengan kebatilan. Maknanya bil batil, kebatilan yang dusta, yang diada-adakan, direka-reka oleh para pendeta mereka dan pemimpin mereka dengan mentakwilkan ayat-ayat secara takwil yang fasid, yang rosak. Misalnya, mereka mendapati di dalam kitab mereka tentang ciri-ciri sifat-sifat Rasul akhir zaman itu. Apabila Rasul akhir zaman itu datang kepada mereka, apa kata mereka? Sebenarnya yang dimaksud dalam kitab Taurat ini bukanlah orang ini, bukan dia, tapi orang lain. Kenapa? Karena dia orang Arab, dari Bani Ismail, bukan dari Bani Israel. Mula ditakwilkan, diberi makna-makna atau tafsiran yang lain, sengaja diselewengkan oleh para ulama mereka supaya orang ramai tidak beriman kepada Rasul yang telah datang kepada mereka dan telah mereka ketahui sifat-sifatnya itu. Ataupun para ulama mereka membuat syubhat, keraguan-raguan, menjadikan orang ramai ragu-ragu dengan melemparkan atau mengeluarkan pandangan-pandangan yang menjadikan orang ramai ragu, dimanipulasi bahawa yakni yang dimaksud dengan ayat-ayat Allah di dalam kitab ini bukanlah dia. Ada syubhat membuat orang ragu-ragu apakah dia ke atau bukan. Itu sengaja dibuat oleh para ulama mereka, diselewengkan. Atau yang ketiga dengan tahrif, mereka mengubah ayat-ayat Taurat yang ada hubung kait dengan sifat-sifat Rasul yang terakhir ini. Ditahrif, mereka diubah atau ditabdil, digubal kembali, ditokok tambah ayat-ayat yang ada di dalam kitab Taurat tentang sifat-sifat yang Nabi yang terakhir ini. Mereka gantikan, mereka tukar, ganti, tokok, tambah dan dikurangi, bahawa yang dimaksudkan adalah bukan dia. Ini semuanya adalah usaha-usaha
ketua-ketua mereka untuk menghalangi orang ramai daripada mengikuti Rasul yang terakhir. Dan kemudian yang berikutnya, wa taktumunal haqqa, dan kenapa pula kamu menyembunyikan kebenaran? Tengok ada nota kaki di bawah 204. Maksud kebenaran ialah tentang kenabian Muhammad SAW yang tersebut dalam kitab Taurat dan Injil. Sengaja, purposely mereka kitman, sembunyikan, tentang keadaan dan sifat Muhammad SAW, padahal telah termaktub dalam kitab mereka, dalam kitab Injil dan kitab Taurat. Bahkan bisyarahnya juga ada, yang tadi sudah kita sebut, ya. Bisyarahnya juga ada bahawa Nabi yang akhir zaman itu dari keturunan Ismail. Itu mereka sudah tahu. Dari keturunan Ismail alaihissalam, yang Nabi itu akan mengajarkan orang ramai Alkitab dan Al-Hikmah. Wa antum ta'lamun, di hujung ayat 73, padahal kamu mengetahuinya. Mengetahui melalui kitab-kitabmu itu. Atau padahal kamu mengetahui apa yang kamu lakukan itu adalah salah. Dan kamu mengetahui yang kamu buat itu adalah kebatilan. Tetapi tetap juga kamu lakukan itu semuanya kerana apa? Hasadan min indi anfusikum wa inadan. Kerana hasad, dengki yang ada pada diri kamu ke atas Rasul yang akhir zaman ini, dan kerana kedegilanmu itu. Jadi bukan tidak cukup dalil-dalil dan bukti-bukti, tanda-tanda yang menunjukkan kerasulan Muhammad, tapi kerana mereka orang-orang yang selalu mengikuti ittiba'ul hawa. Mereka adalah ahlul batil, ahlul ahwa. Mereka telah mengambil hawa nafsu mereka sebagai Tuhan yang mereka sembah. Na'udzubillah min dzalik. Baik. Nah, kalau kita rujuk kepada diri kita sebagai Muslim pun, hari ini pun berlaku iltibas al-haq bil batil ini. Hari ini pun berlaku. Disengajakan oleh orang-orang tertentu, dicampur adukan antara yang hak dengan yang batil, sehingga orang confused, tidak mampu menilai, kan? Itu disebut tashwih, menjadikan orang confused, yang kemudian memang nak menjadikan orang itu akhirnya jauh daripada agama. Ini ada kesengajaan, sama ada oleh a'daul Islam dari luar, musuh-musuh Islam dari luar, dari kalangan ahlul kitab umpamanya, ataupun mungkin oleh sukol ulama-ulama muslim itu sendiri. Hingga hari ini yang mereka iltibaskan itu bukan ayatnya. Kalau ke atas kitab Taurat dan Injil berlaku tahrif, yaitu mereka ubah suai, mereka reka-reka, lalu dimasukkan dalam kitab Taurat dan Injil, kononnya ini adalah datang dari Allah. Kalau anda rujuk Al-Baqarah 79, di situ Allah memberitahukan pada kita karakter ataupun aktiviti jahat ulama-ulama Yahudi dan Kristen. Fawailul lil ladzina yaktubuna al-kitaba bi aydihim thumma yaqulun hadha min 'indillah fawailul lahum mimma katabat aydihim liyashtaru bihi thamanan qalila fawailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksibun. Dahulu yang mereka ubah suai, yang mereka tukar ganti itu ayat-ayat Taurat. Itu berlaku ke atas Taurat dan Injil, kerana Taurat dan Injil itu tidak dipelihara langsung oleh Allah, tapi diamanahkan kepada para ulama mereka. Bezanya dengan Al-Quran, Al-Quran itu dipelihara langsung oleh Allah, maka tidak ada perubahan di dalamnya setelah sekian abad. Karena itu janji Allah dan tanggungjawab Allah, inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun, yang selalu kita rujuk surah Al-Hijr ayat yang ke-19. Dan tetapi tetap saja berlaku iltibas bainal haqq wal batil. Siapa yang melakukannya? Yaitu orang-orang yang suka para ulama. Ada di kalangan umat Islam yang mengambil ayat yang sama, tapi kadang-kadang ada dua interpretasi yang berbeza. Bukan begitu? Akhirnya orang ramai macam kita ni confused. Mana yang betul? Which one yang saya mesti ikuti?
Kerana mungkin ayatnya yang sama, tapi dia ada yang khalis, ikhlas memahaminya mengikut kefahaman para salafus salih ridwanullahi alaihim ajma'in, atau ada yang menggunakan ayat tersebut untuk menjustifikasi perbuatan mereka. Nah, ini maknanya ada iltibas bainal haqqi wal batil. Nah, oleh itu, untuk mengetahui apa itu al-haq, apa itu al-batil, tidak ada rujukan bagi kita kecuali Al-Quran. Kerana Al-Quran disifati oleh Allah sebagai Al-Furqan. Okay, sebagai Al-Furqan, yang membezakan antara yang hak dan yang batil. Di sinilah betapa pentingnya memahami Al-Quran, mentadabburi Al-Quran, mengikut kefahaman para salafus salih. Karena kita mungkin sekarang ini ada iltibas, tak jelas, tidak tahu mahwal haq wa mahwal batil. Sebab kadang-kadang yang hak dan yang batil ini ada kalanya ia disebut hak atau batil oleh manusia. Manusialah yang menilainya sesuatu itu sebagai hak atau dinilai sebagai batil. Nah, kita ingin benar-benar mengetahui al-haq wal batil itu seperti mana ia ditetapkan oleh Allah di dalam Al-Quran atau Sunnah Nabawiyah. Bukan kebenaran itu yang dianggap benar oleh manusia. Okey, ada sesuatu dianggap benar oleh manusia atau dianggap salah. Kita nak yang ini sesuatu itu benar kerana memang ianya dibenarkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Demikian juga al-batil. Ada satu buku yang judulnya yakni makna al-haq di dalam Al-Quran. Okey, makna al-haq di dalam Al-Quran. Nah, anda cari buku itu tentu di kedai buku ya. Coba cari. Kerana kalimat al-haq di dalam Al-Quran banyak yakni makna-maknanya. So kita nak tahu pun misalnya apa itu al-haq, apa itu al-batil, kebenaran dan kebatilan. Jadi kita tidak ada reference yang otentik kecuali firman Allah atau sabda Rasul yang sahihah. Oleh itu di dalam kita membaca Al-Quran, antara perkara yang patut kita teliti dan kaji ialah mengenali mahwal haq wa mahwal batil. Apa itu yang hak dan apa itu yang batil. Istilah ini setiap muslim tahu istilah ini. Kalimat al-haq dengan al-batil. Cuman kadang-kadang kita masih confused to distinguish between keduanya. And how, macam mana nak mengetahui mahwal haq wa mahwal batil. Sekali lagi dia mesti hanya refer kepada kitab Allah, Al-Quranul Karim dan hadis Nabi yang sahih. Ini kerana ada kalanya ya orang yang jelas mereka berada di atas kebatilan pun mengaku mereka benar. Orang-orang yang beragama selain pada agama Islam, mereka juga meyakini bahawa agama mereka itu benar. Betul tak? Mereka begitu yakin. Dan di kalangan umat Islam pun yang punya pemikiran-pemikiran yang yakni tidak Quranik, apa yang mereka lakukan juga sebagai satu kebenaran. So akhirnya orang bingung kan? Bingung apa itu kebenaran. Lalu akhirnya timbullah orang-orang yang berfikiran liberal, kononnya kebenaran adalah sesuatu yang subjektif. So oleh itu apa katanya? Tiap-tiap orang tidak boleh mendakwa dirinya berada di atas kebenaran. Ini ialah pemikiran liberal. Dan dia tidak boleh mengatakan umat Islam tidak boleh mendakwa bahawa agama mereka sahajalah yang benar. Ini sangat bahaya. Okay? Bahkan ada seorang pemimpin yang mengatakan semacam itu. Dan mudah-mudahan tidaklah ke mana perkataan dia seperti itu. Dia mengatakan tidak boleh mana-mana golongan mendakwa bahawa dia sahaja yang on the right track, on the right path. Nah, dia nak mengakui ke orang lain juga berada di atas kebenaran. Ini sangat bahaya pernyataan ini dari orang-orang liberal. So akhirnya dimentahkan apa itu kebenaran, setiap orang boleh menterjemahkannya. Ini sangat bahaya. Kerana apa? Kalau kita serahkan kepada setiap orang, tiap manusia ini ada pada dirinya elemen negatif. Allah sudah menyatakan dalam surah Al-Syams, ada fujur pada diri manusia. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwa. Kita juga ada hawa. Jadi kita ada vain desire, ada lust. Dan kita juga ada
self-interest, atau keluarga, atau kebangsaan. Nah, kalaulah kebenaran itu diberikan hak kepada setiap orang untuk menerjemahkan, maka akan berlakulah kacau bilau. Lalu di mana nak meletakkan Al-Quran sebagai Al-Furqan? Okey. Nah, ketika orang turn away daripada Al-Quran, akhirnya mereka bingung. Padahal Al-Quran itu diturunkan justru untuk menghilangkan kebingungan. Orang jelas, karena Al-Quran hanya menyatakan dua perkara yang contradict di dalam Al-Quran. Tidak mungkin ada iltibas di dalam Al-Quranul Karim. Jelas. Jadi yang iltibas itu bukan ayatnya, tetapi mungkin orang yang memahaminya. Oleh itu, kelompok umat Islam yang kefahamannya benar dan diperakui oleh Allah dan Rasul ialah para sahabat. Kefahaman para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Di situ dalam konteks memahami ayat-ayat yang ada hubung kait dengan akidah, dengan ayat-ayat diniyah, bukan urusan-urusan dunyawiyah. Saya harus merujuk ke sana. Kefahaman mereka diperakui oleh Allah, oleh Rasul. So, di sini ya, kita sangat kritikal bagi saya di sini untuk kita kembali ke sana. Ada orang yang mengatakan, why should kita mesti kembali kepada generasi yang dahulu? Kita dalam memahami ayat-ayat yang disebut usuluddin. Ayat-ayat yang ada menyangkut dengan akidah, dengan ibadah. Bukan dalam soal sains, teknologi, dan sebagainya. So, kata Abdullah bin Mas'ud, ikutilah oleh kamu mereka yang sudah meninggal dunia. Maksudnya ialah para sahabat. Dan Allah sendiri memerintahkan pada kita untuk mengikuti mereka. Di dalam surah 9 ayat yang ke berapa? 100 ya. Anda sudah sentiasa baca ya. Qaluhu ta'ala was-sabiquna al-awwalun minal muhajirin wal ansar walladzina tabauhum bi ihsan radhiyallahu anhum radu anhu wa a'adda lahum jannat tajri tahtaha al-anhar khalidina fiha abada dzalikal fawzul azim. Surah 9 ayat 100. So, kata Imam Al-Qurtubi, manusia itu dibagi pada 3 kelompok. Yang pertama ialah muhajirin, yang kedua ansar, yang ketiga muttabi'un walladzina taba'uhum bi ihsan. Lalu ketika Al-Husain Ibn Hasan Ibn Ali cicit Rasul ditanya, okay, tentang dia kata langkah bertuahnya anda termasuk dalam kelompok yakni yang pertama Al-Muhajirun misalnya. Lalu dia bertanya, coba tanya diri kamu, kamu ini masuk yang mana? Muhajirun atau Ansar atau yang ketiga? Kalau kamu bukan Muhajirun, bukan Ansar, maka masukkan diri kamu dalam kelompok yang ketiga. Walladzina taba'uhum bi ihsanin. Ini yang disebut yakni orang-orang ataupun disebut tabi'in wa tabi'ihim ila yaumiddin, para pengikut bi ihsan dengan cara yang baik. Antara bi ihsan ialah memahami Al-Quran dan Sunnah mengikut kefahaman mereka. Okey, tidak ada kelompok umat Islam yang kefahamannya diperakui oleh Allah dan Rasul kecuali para sahabat, melainkan mereka. Bahkan kata Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, para sahabat itu orang-orang yang paling tahu bila dan di mana kenapa ayat Al-Quran itu turun. Mereka paling tahu, kita tidak tahu. Kenapa Al-Quran itu turun ke atas mereka? Okay, seluruh aktiviti dan peristiwa yang mereka lalui itu menyebabkan turunnya Al-Quran. Mereka tahu betul di mana ayat itu turun, bila, apa background di sebalik ayat itu turun. Bagaimana para sahabat memahaminya? Mereka lah yang paling paham. Karena mereka mendapatkan kefahaman agama ini direct dari first hand. Kalau kita entah sudah berapa hand. Okay? Subhanallahil karim. Belum tentu bersih handnya itu. Jadi oleh itu
Maka ada sahaja kemungkinan di kalangan para ulama Islam yang memanipulasi makna ayat Al-Quran demi untuk menjustifikasi kefahamannya. Ada. Hingga bila-bila masa. Nah, ketika inilah kita perlu kepada kembali kepada memahami Al-Quran dan Sunnah sebagaimana kefahaman para sahabat. Oleh itu, saya selalu tekankan, kenali para sahabat. Fahami asbabun nuzul dalam ayat Al-Quran. Atau di sebalik hadis tersebut asbabul wurud. Nah, kita sekali lagi, saya dan anda ni banyak kita tidak mengenali para sahabat. Okey, tidak kenal. Coba anda beli buku. Okey, cerita tentang kehidupan para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Kenali mereka. Bagaimana mereka memahami ayat tersebut. Begitulah selanjutnya. Jadi, awas, hati-hati daripada orang-orang yang sengaja barangkali menjadikan orang ramai bingung, tidak mampu membezakan mana hak mana batil kerana telah dicampur adukkan. Keduanya, betapa haram Allah melarang sekali kitmanul haq, menyembunyikan kebenaran itu adalah haram. Artinya apa? Tidak memberitahukan yang hak kepada orang ramai. Sifat-sifat Muhammad sallallahu alaihi wasallam oleh para ulama mereka diketahui, tapi sengaja mereka, para ulama mereka itu menyembunyikan dari pengetahuan orang ramai. Kenapa begitu? Waktu itu, kitab Taurat dan Injil hanya ada pada tangan para ulama mereka saja. Ada beberapa kopi saja. Maka, mudahlah bagi para ulama mereka untuk mengiltibas, menjadikan orang lain confused, mencampur adukan hak dan batil, bahkan disembunyikan. Tapi Al-Quranul Karim ia tidak dapat disembunyikan. Baik. Nah, kepada para ulama, orang-orang yang dianugerahkan Allah ilmu, hendaknya ini adalah warning, very strict warning dari Allah. Jangan sekali-kali menyembunyikan kebenaran demi hanya untuk mendapatkan habuan dunia yang tidak seberapa. Katakan kebenaran, qulil haqqa walau kana murran. Sampaikan oleh kamu kebenaran sekalipun sangat pahit. Pahit untuk menyampaikan, pahit pula untuk si pendengar mendengar dan menerimanya, dan pahit pula risikonya karena berkata benar. Okey? Maka kadang-kadang orang tidak berani barangkali mengatakan yang benar. Kerana apa? Dia tidak berani menghadapi risiko. Risikonya pahit. Bila bercakap benar saja dia akan kena barangkali. Very risky. Maka Nabi menyatakan, qul al-haq. Sampaikan oleh kamu yang benar, walau kana murran, sekalipun pahit. Subhanallahil karim. Mudah-mudahan Allah mentaufikkan kita untuk kita tetap firm di atas kebenaran dan mampu menyampaikan. Allahumma amin. Ini kerana ada orang barangkali tahu kebenaran tapi tidak mau menyampaikan, dosa. What more kalau dia sengaja menyembunyikan dari orang ramai, lagi berat dosanya. Kerana apa? Barangkali orang yang seperti ini, dia hidup dia nak cari selamat. Nak cari selamat. Okay. Saya pernah juga menegur hamba Allah, kenapa anda melakukan perkara itu? Saya dan anda kita semuanya tahu, kenapa anda buat? Begitu, anda kan tahu benda itu salah. Dia kata, I makan gaji. Itu jawaban. Bukan tak tahu. Dia tahu sangat riski. Maka akhirnya career lah yang dia usahakan makin setiap tahun makin naik. Okey, naik pangkat dan supaya nanti juga mungkin pensiunnya pun juga besar. Seperti itu. Ada di sebuah universiti pun seorang sahabat kita bagi tahu kepada kita. Dia kata, kami ada 6 orang daripada Universiti Madinah. Dan saya yang ke-7, tetapi dia kena rest hanya untuk cari apa? Carma. Kata sastrawan negara, carma. Cari makan saja. Hanya cari makan. Bukan tidak tahu. Kerana untuk career. Dan bila sembang-sembang pun, sembang tentang rumah engkau berapa kaki, berapa besar, kereta besar mana, itu saja. So, hamba Allah ni sangat duka cita. Kenapa kita tidak berani mengatakan yang hak? Tentu saja nanti caranya bil hikmah,
Tapi jangan sengaja menyembunyikan. Kitmanul ilmi ini adalah haram. Nah, ada satu hadis di antara hadis 40 Nawawi, man su'ila an ilmin, siapa yang ditanya tentang ilmu, wa katamahu, dan dia sengaja menyembunyikannya, uljima yaumal qiyamati bilijami minan nar, akan dibelit lehernya pada hari kiamat nanti dengan lilitan api neraka. Wal'iyadzubillah. Maka kepada orang alim, tanggung jawab orang alim ini berat di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Antara lain, jangan menyembunyikan al-haq dari pengetahuan orang ramai, ya. Wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Ya puan, silakan. Kadang-kadang kalau dalam cacing gulanya besar, tengok kadang orang yang nampak macam dia tu orang alim, dia kurang nak bercampur dengan orang-orang yang nampak macam jahil lah. Maksud saya, contohnya macam kalau orang perempuan yang hidung berlabuh tu, dia bukan mudah nak pergi dekat yang nampak macam jahil tu. Jadi orang yang ada syarat kembali lah. Ya. Apabila dia takkan dapat dia tak nak bercampur macam tu lah. Ya. Pandang rendah ke apa ke tak tahu. Ya. Fa'ala kulli hal itu dalam konteks dakwah, dalam konteks menyampaikan, ya. Seorang da'i, selalu saya katakan, dalam dakwah dia mesti bil hikmah. Dan setiap orang akan practically, ya, melaksanakan hikmah itu kepada mana yang lebih banyak maslahat, banyak maslahahnya. Yang pertama, antara lain secara general statement, seorang da'i dia mesti mix around with the people, all kind of people. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam setelah diangkat menjadi Rasul Allah dan diperintahkan untuk menyampaikan risalah ilahiyah kepada manusia, Nabi tidak lagi kembali ke Gua Hira. Sebaliknya Rasulullah bersama masyarakatnya yang macam-macam. Oke, itu Anda kembali baca sirah. Kemudian kedua, setelah disampaikan risalah Islamiyah ini, tentu ada dua sekurang-kurangnya sikap orang. Ada yang menerima dan ada yang menolak. Okey. Nah, pendekatan kepada yang menerima dan menolak pun tidak kemudian kita secara drastik. Yang menolak umpamanya kita harus tahu pula jenis penolakannya. Okey, how far and how big dia punya penolakannya. Itu juga perlu tetap jangan ditinggalkan. Okey, harus atau mesti ada masa yang diperuntukkan. Mungkin dia mengingkari dan menolaknya karena dia jahil. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sepanjang selama 13 tahun di Makkah, majoriti penduduk Makkah waktu itu menolaknya. Tapi apakah ketika Rasulullah ditolak ajakannya atau seruannya oleh mereka kemudian Rasulullah berhenti? Kan tidak. Tetap saja dia sampaikan. Okey, karena tugas baginda ialah tablighur risalah. Menyampaikan kepada orang lain. Dan sampaikanlah, insyaAllah ta'ala mungkin satu masa ada orang yang mau mendengar. 13 tahun. Tapi setelah 13 tahun baginda SAW menyampaikan, ternyata majoritinya mereka menolaknya, maka Allah menyuruh Rasul untuk berhijrah. Mencari environment yang lain yang lebih subur. Carilah tanah yang lebih subur, kampung yang lebih baik. Karena kalau misalnya berterusan ada di situ, dia tak akan kemana. Itu seorang da'i harus mampu membaca realiti atau disebut fiqhul waqi'i, memahami realiti. Kepada yang menerima pun juga anwa' macam-macam orang yang menerima. Ada yang menerima 100%, ada yang 90% barangkali, ya, ada yang 10%. Ini diperlukan adanya bimbingan. Nah, kepada misalnya kita sesama muslim, dalam kurungan yang Melayu yang muslim tadi, mesti kita amar ma'ruf nahi munkar. Tetap pendekatannya, dekati mereka. Apalagi kalau umpamanya mereka itu jahil, dekati mereka. Ajarkan orang yang jahil. Bahkan sebelum mengajarkan orang yang jahil, bagi pandangan saya ialah bagaimana usahakan, Anda mesti berusaha untuk menyadarkan orang itu bahwa dia jahil. Itu first step lah. Okay? Sebab kenapa? Ada orang yang jahil tidak mengaku jahil. Kalau Anda sudah mampu dengan izin Allah dan setelah Anda tentu saja mengerahkan kemampuan, dia realize that he is a jahil, dan bagaimana Anda sudah berjaya. Tinggal setelah itu Anda yang kedua yaitu ta'lim. Anda mengajar dia.
mengisi. Okey, itu sudah satu kejayaan. Menyedarkan si jahil bahawa dirinya jahil. Ini kerana ada dinyatakan ya, manusia itu ada yang alim, ya, rajulun alim. Ada orang yang alim, ya. Wa ya'rifu annahu alim. Dan dia memang sedar dirinya itu alim. Maka ikutilah dia. Itu orang yang alim seperti ini. Ada orang yang alim dan dia tidak sedar dirinya itu alim, maka ingatkan dia. Baik. Ada orang yang jahil dan sedar dirinya jahil, alimhu, ajarkan dia. Ada orang yang jahil, walam yadri annahu jahil, dia tak sedar dirinya jahil, tinggalkanlah. Tapi setelah Anda tentu mendekati dia. Ini soal pendekatan. Jadi jangan membuat barrier. Jadi kalau tadi misalnya contoh yang diberikan, saya tidak tahu, mungkin orang itu sudah pernah menyampaikan. Saya hanya memberikan general statement dalam konteks macam mana melaksanakan hikmah. Jadi dahulukan tabligh, okay? Dahulukan bayan, explanation dan penjelasan, dan kemudian kan tahkim ataupun judgment. Sebagai dai, kita mesti seru orang, jelaskan kebenaran kepada mereka. Ini benar, ini hak berdasarkan kepada dalil tentu saja. Kemudian setelah itu barulah buat judgment. Itu pun setelah berapa tahun umpamanya. Anda harus tahu itu. How long you mesti bersama dengan dia dan menjelaskan dengan uslub ataupun cara seperti itu. Jika umpamanya cara macam itu tidak memberikan kesan, Anda mesti mampu mengambil cara pendekatan yang lain. Nah ini flexibility ataupun seorang dai memang sangat dicabar ya, untuk mampu dia bagaimana berkomunikasi dengan orang lain. Dahulukan al-bayan wal-idah, penjelasan dan keterangan, dan kemudian kan tahkim ataupun judgment. Bolehlah dikatakan ada seorang, yaitu Hasan Hudaybi rahmatullah, pernah mengatakan, nahnu du'at la qudat. Kita ini penyeru, pendakwah, bukan hakim. Karena kalau hakim hanya sekedar buat judgment tadi itu. Nah, coba Anda letakkan sebagai da'i. Da'i ini melihat semua orang sebagai mad'u. Seorang pendakwah melihat semua orang sebagai sasaran dakwah dia. Kalau non-muslim, mad'u, dah ajak kepada Islam. Kalau sesama muslim, al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Dan seorang da'i, dia sentiasa punya positive thinking. Mendahulukan positive thinking. Dia sentiasa senyum. Okay, menghadapi realiti yang ada. Kalau Anda tak boleh senyum, jangan jual barang. Okay, orang tak akan beli. Walaupun barangkali ya barang Anda sangat bagus nilai kualitinya, tapi marketing. Kalau Anda tidak tahu cara how to market it, mungkin Anda barang Anda tidak laku. Nah, orang-orang lain, orang-orang kufar, mereka itu jelas ahlul batil, tapi kemampuan mereka antara lain ialah apa? Memarketkannya. Antara lain tadi, jangan mendahulukan judgment. Dan jangan pula menyengajakan diri menjauhkan. La, firstly kita mesti mix around with the people. Dan sampaikan. Dan Anda harus tahu how long you should communicate dengan dan sampaikan pada mereka. Anda harus tahu. Dan masing-masing orang akan berbeza. Saya punya pengalaman yang mungkin orang lain tidak mengalaminya. Saya menghadapi orang semacam ini. Saya akan hadapi menurut kemampuan. Nah, ketika umpamanya dia degil, inad, dan tidak mau tunduk kepada kebenaran, dia withdraw lah. Wa a'lid 'anil jahilin. Kalau orang jahil seperti itu sudah disampaikan, dia tetap saja istiqamah dalam kejahilannya. Ya, maka di dalam surah 7 ayat 199 Allah berfirman di situ, wa a'lid 'anil jahilin. Wa a'lid 'anil jahilin. Khudhil afwa wa'mur bil 'urfi wa'rid 'anil jahilin. Turn away. Itu setelah Anda menyampaikan apa tadi? Wa'mur bil ma'ruf, betul tak? Khudhil afwa wa'mur bil ma'ruf wa'rid 'anil jahilin. 3 di situ perintah. Khudhil afwa. Maafkan. Beri kemaafan kepada orang itu. Karena dia mungkin jahil tadi. Wa'mur bil 'urfi. Ajak, perintah mereka kepada yang ma'ruf. Kalau Anda sudah berusaha
mereka tetap saja di dalam keadaan seperti itu, maka wa'arid 'anil jahili. Jadi itulah, saya hanya memberikan general statement tentang macam mana nak mendekati ya. Jangan sampai kita dilihat hanya sekedar mendahulukan judgement daripada explanation ya. Taib. Jadi itu bergantung sekali lagi kepada hikmah. Ada buku, saya lupa pengarang buku itu, yang judulnya Makna Hikmah di dalam Al-Quran. Tentang apa itu hikmah, bagaimana cara pelaksanaan hikmah. Okay? So, anda boleh carilah buku itu. Kalau nak juga buku itu, datang ke rumah saya, ada library. Duduk dalam library, baca. InsyaAllah. Ada tempat. Boleh tidur dalam library pun tak ada masalah. Taib. Kita balik lagi pada ayat yang ke-71 tadi ya, wa taqtumul haqqa wa antum ta'lamun ya. Ini adalah satu warning ya daripada Allah Subhanahu wa taala kepada orang-orang yang alim. Kemudian ada lagi masa tak? Oh, sudah tak ada lah. Habis sudah masanya. Ayat 72 nantilah, sebab ini perlu dijelaskan juga dengan keterangan yang agak panjang. Tapi kita berhenti dahulu di sini hingga sudah 11.30 ya. Tapi anda mungkin sudah mengantuk, akan tidur, falyatafaddal ya, insyaallah taala menjelang tengah hari nanti. Wallahu a'lam.